Bor khe se par. Mane ha taiye lu ha nak. Monosora ya Bidyanagar. Chwng Khedasora, Koloi Molsompara o phaiye flood area naiphaiha. Khe bo jaga o chwng kwbangma twi rok phano nukha, khe flood omo rok chwng nukha, nok rok lomha, ordek akni lomsaha. Boni sa thangsing khe Longkai twi o bo sora bisi chaliya, 30 meter rok wngnai roni chio. Khe wngmani bo ajang twi tor thangmani karono jang bai ni twi tere thangmaya wngye jang joto twi phainaima bo aswk bo twi nukmo bo bondi wng thangye pura borok flood wngye miya oron borok rok prai 29 poribar boron bai Dugongan bai lasingye 29 poribar. 36, oron 36. Aswk poribar effect wngkha. Khe aboni khe brang boro twi lom thangmani bai nogo tongmaya, sumaya, chamaya wngmani karono aro school o thangye brang ese soronarthi babe o srahamani hinphano brang aro thangye ma tongha, aro pho chwng thang visit khe phaiha. Khe ta o brang ni chaye tongmani bai bangma problem tongo, mamkhe aswk poribar chwrai kwnai tongo, houhgra chwrai tongo, chuatma chatmani kosto brang wngo. Khe amo bai chwng tini o jang ata pho tongo, chini district vice president tongo, khe roni TWF ni district ni vice president tongo, khe boro chwng phainai lai phaiha je roni borok rokni je kosto mo chwng nukha, je brang thik thik no twi tor thangmani karono, Longkai twi torsa thangmani karono bo sampha o je tongnai para rok effect wngye tabuk brang somosya kwlai tha. Chwng bo ye brang panda o chwng mairung rok chatma rok bangma paikhwna man bo tabuk chwng salaiha. Khe apatoto 2-3 din brang nok jotokhon poriskar khe settle khe mai hanjara o brang aro school tongye chaye no ma tongnai. Khe aboni pasapasi chini ADC ni government ni hoite pho chwng brano nangkhuknai bai ye chwng kok salaiha. Khe brani kagoj potro je je matangma rok chwng lasanai, lasa bai poro msa brekhe khenai chwng abo chini CM tongo. Khe aboni khe chwng salai tongo. Khe abo yago chwng aboni rangkhok puisa msa nangkhukmai aborok pho salainai. Khe omo ye bari dukho bisoi no, ma hinkhe bodima je watwi nokba ni jora o chini borok rok gorib mase manungya omoni bsero bangma khokchimo phano phaio. Khe abodima o government ni help nao, khe ro chini state government no phano chwng request khenai je disaster management ni fund rok bai khe boro ta nangkhuk phaima brang phano kheni wngthok, aborok pho chwng salainai, ang salainai. Khe wngwi boni, bono je chini bubagrani nahimo chini Tiprasa rok je jaga o tong phano chini somosya tongo, abo somosya rokno chwng samoha solve khenai bo eno phaiwi naiphio, as a Tipra Motha ni leader hisabe. Army o elakani borok rokno ang samchuo je borok bangma nangni somosya chwng nukphaiha. Khe nangno chwng asas rio bwskang rogo jate kaham kwrwng khe tongwi man bo ye. Government ni hoite o pho chwng lama kumani bebosta khe ma rok phano chwng salainai. Khe nangni je land je boro down mo aborokno to churi tori maya. Are phano ang samchumo khe bisi twi rwkong o nok ta tanglaidi, bobisot o twi totor mai ba. Abo moha nang nok chai mchu. Khe tre bisi san naiya, bo suno jotono hambai. Khe ata sono pho hambai, brang ano pal rimon bai. Chwng joto Tipra Motha ni wngye, chwng sudu bo party ni wngye ya, as a human, mane manobik hisabe chwng chini daitto tongo, as a elakani leader hisabe, aroni netritto hisabe, ang bo ye ang phainai phaio. Khe bo suno aini kok jotono khakchangma yaphaio, aini kok rwna paida. Hambai.